Mama ya no for my wa omisia o ile aina aile mafai ona ngalo o inga Mama ya lo utina oje alo fatele ya te oe Right. Ya na matufa alo moetina ya manuia la malanga. Nossa, my mom.
All your grandkids and your kids in New Zealand, they're looking. The little kids, the ladies, they watching. So on behalf of them, they love you very much and they really miss you. And I really love you. Love you very much. We knew that Lord is looking after you already at Mama. For your love, for your help to a lot of people. We love you very much. Sorry. The best mom in the world. I don't want any other mom but you. Your grandkids love you very much. And we are so grateful that we are here on your stay. We are sad, but we are proud of you. Very proud. Never forget you. Never forget you. The best mother in the world. I know. Nice.
Do you want to talk to her? Do you want to come in or? What's your name?
Mama, mura mo lang. H'siba po ay may Mama ya lo utina o lo ualo famo o ele uma
Wafai mamoli mauilo ulanga Mama ea lo utina otea lo fatele ya te oe oe olo ufa amoe Tafelo a I se a soile si itianga E uile fainga tama tui male ona Ae pulele a tua ilota ua ola Alofa angaulo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina iamanu iala malanga E uile fainga tama tui male ona Ae pulele atua ilota ua ola Alofa angaulo ainga mafana utangi mayala Tofaina oetina iamanu Ia malanga Mo'onga sa molia italosanga Tano fo fa'ata silene yolanga A olene uavala awina oe Eye o valota uale ole umamoe Ia tumaletangi
Olea mai no sai te tonu le tato malmalu nei tato.
tatou ainga va pe foi le malu tatou ekalesia. Te wala watu marwha alora tele. Kama malu o nei a fia. Tātou tūtūlai. Leo whauru whale ina maili sāra tātou tina. Oi o lalo foi a ao le whamawau. Am ie whano noa. Moe whama whanwhana ina I rātou. O nei le tue tū ma le ola. O le whatu tua mai a te au. E lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata o la uma o e whatu tua mai a te au. E le oti lava e o I le whamawau. Aua le atua tu wale o tau loto. I o tau whatu tua I le atua. Ia whatu tua mai fo I a tea. E tele mea no nofo ai le mauta o lotama. E le mawhaia le oti. Po le ola, po angelu, po alii. Po e malolosi. Po mea nei ona po. Po mea tali. Po le mawalunga, po le loloto. Ko se tasi mea na whaia. E le ma whaia e ia mea na whate e se ina mai tātou I le alofa le tuani. O loo I a ke wiso, lo tātou wani. O wai le eso tātou e ola mo ia lama. E le oti fōi se tasi mo ia lama. O wā a whai tātou te ola mo le liki. Pea whai e oti mo le liki. O le nei, pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li tātou. O wā o le mea lava lea o mani wai ke wiso.
Maua toi tu mai. Maua soi fuai. Nei a whai o ia mali i e woti a toa mai e wola. O a nganga o ea mi o tonu, o i le a ao le atua lea. I le toi o foi a te i lātou se mea tinga. O wā o pei i lātou o e woti i le manatu o e la lea. Malo lātou wha mawai e pei o so lātou malaia. A toa malo lātou malanga e se atu e pei o lātou wha umutia. E pei tai o ia i lātou lo lātou manuia. O le tātou tāpua i atu i le atua. Awa e te whewhe, awa o te ia te oe, awa le whetepa te pāi, awa o au o lo utua, o te whaamarosia oe, e moni o te whesoasoani ia te oe, e moni o te tāwhia oe i lo ulima tau matau e iai le amia tonu. Te tātou te talo mō le anga pa i. Le atua whaavawa ue, lawa fio lava o le atua pule ao ao awa e o mea umai o lava i lo mātou uola. O mātou o mai e o lumai le nei tāpua inga. Toe Sauniga o si o mātou tina, mātou te tau mawai atuai a te ia i le mafutanga i le ola nei. Pa ngā lea langona lo mātou whātau wā, ma le ngāo ngāo i whālea ngāo. O mātou ai o iatu le atuai, a wina i wholo o ngā pa ia e to ia ai i mātou uma taito atasi. Ia pa ia ai i mātou mō le nei Sauniga. Ina ia i ulava mea uma i lovi ing. Mātou te ai o iatu e la atu le suafo i Jesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaolo. Amen. O le tātou vi atu le atua le vi inga o le atua o Saunia, le avanoa fo i lea, mo whaiteu, ma lo whaanga, ma mōli mai mo le tātou tina.
tena mai se spese pupu Harry, fau. Tau wha mai alo wha.
Ya, o le avanoa lenei mo tātou mōrimau, a silisile e pokalame, e leo tu atu lava le whaasolonga o ainga. Tali tono o leo i eil whiliwhilinga a ainga, i e whai masui o ainga, i e sui o whanau, i e whai u le mōrimau whale nganga. Nganga whanrola. E mo lava na whatulau le pau o le malmalu sunga e lau suo lau sunga le tai whapea lau whaltua le paia le au whaingaluenga tofi a le atua mao o tau whaltua le mamalu o le kalesia i o mātou paolo, mani mātou ngafa sili ilangi. Wa usuli tuina i lo tō mamalu, ona o le fia moli mauina o le soifua o le mātou tina. Wa o sili manai, mori awa George Vincent Lee. O le lona sfultasi o le whanau. E luas ful lima tausanga talu o na mū le maunga o matawanu i Savai. Ai whanau loa, Toilalo i le aso tofi, iwa o ke topa, tasi iwa tolu tasi. I le whale mai mto o tua. Ona mātua o wharfitu kolose, mai le ainga o sa mawala i vao, ma se iuli i malie. Ma ula i malae wha mausili i malie lava. O le paia lava lea, a wal sur sunga Taeao fasina le sunga le mali to na falongo ya Samoa e fio ai ma wala ivao ma la inga sa ma wala ivao a fio le matua fa mausili e foi ali ma se yuli al tai ai au matangi ma le pou e fitu o le fale o mali atoa. O Toilalo o le lona ono o le whanau e toa iwa o i lātou nei. Whamausili Viliamu whamausili Emma Eliapo Uivaa Whalua whanga taavili whalfitu o ne le soni toa pola whamausili o pengu whalfitu o Toilalo li whamausili esene yaso whalfitu tama au whalfitu ma le wii o tau whaoa ema toala lei a taua. Na whai poipo atu o ia i a whaasila Vincent la loasi li o solo ma pauta. I le tausanga tasi le afe iwa se lau lima sfulu. O le paia lava lea i le afio o tō fia mali e toa tau le papa. Ma le lato tama. E uso ali i taua ma le na au iao. Na fonga fetalainga.
e la fai ai se sale tongi poe o le lima tua o fale o polu e fa o tō finga. O le la whanau ma e na fai leleina e to o se fulu ma le walu. O sale wa ngongo le nora ula fui awa, Remona sawa inaya asu, Loretta Lee Raymond, Ferma Patsepa Vaetoa, Ua Maliu, Fasila Maria David, Hana Avamua Tosi, Yokapeta Toyafe Ngalem, Helen Lee Atawa Lem, Loise Smith, o Harry Lee, Tumatawai, Faasafua Lee Amosa, o Sina Fepuleai, Silmanai George Lee, o Johnny Lee Cooper, Silmanai Enele Sawainaya, Tofa Chotkun, o Ruta Tumatawai Ngā Chok, ia mapule malo leiloa velu. O grandchildren's e fitus fulma lima. O great grandchildren's e selau malevalu. O great grandchildren's e to'alua. O e na whai mai I te tonu o le ainga e ono sefulu ma le ono. Tu whatasinga o le alofa o le atua I le tina I ato Toilalo. E lua se lau ono sefulu ma le valu. Pea ma le lima ana aunga tupulanga. O Toilalo na tausi mai e ana grandparents I malie. Le anga tele le whainga o le tene e nei e ona mātua nei. Ona e mana o lava whaamau e nofo atu lona whawhine I ona tafatafa ai aua ne I alu e whaini whi au. Ua le avea foi I se aonga. Ua fiu foi le whai whi au e taua nau le toi ina o whaamau. E avatu le tene I le aonga al whai whi au. Ai musul toi ina. O le mafuanga lea e o mai le taimi na whai poipo atu ai ia Vincent. E matua le iloa lava whai o se mea. E le iloa kuka, le iloa sui sui. La langa se fala. E le iloa whaopopo numera. Tusi, e o le whaitau tusi. Ai whawhetai le sainga. Na wai pei, o sia mātou ta maa. O lana whaia onga mō mua lea. I le kuka, sui. O le matematika, tusi, ma le whaitau tusi. Ma le tele o mea, o lona o langa tuputupuae. Ai pau lava le mea e le ia oa e le mātou ta maa I le tina. O le masau o langa tongi. A o le taimi e nofo mai ai Toilalo le paipa. E whaisana tanga mea se I tulou malu.
Ele mana o lava tina e tu valea sesi. O matou fiu e tanu maal matou paipa. E uma e lava tanga mea mama wale ini ma. Awa foi e uma lava na wai o te vai male alofa ina yo tu fafine. O le tina lea e ese tausi a inga. E whai mai lava ia o na a inga I malie. E ese le alofa I o na a inga. Ai alofa foi I so os tangata. Au whaalongolongo lana leiti o I le tasi aso. Na ia whaalongo atu o whaasalau mai ni fisosoani o lo mana o mia I se a inga 5 vai. I se mea o ngā uta o whasi to'o. Whai atu loa mama I lantama o Harry. O lea iai lau se eleni. Sautao e ave ni mea mo tangata mawhatia. Na alu le la taawale. Matu fesili atu I a inga I le awala. E su e le fale o le a inga lea. Na tau nuu le la na o maabe le la whaataunga mea ai tanga raisa, suka, whalao mata, alunga o I afu I masolta ele. Na fesili le a inga po o ailo na tuafa. Ai pau lava le tali a mama a Toilalo. Ele ta ualo ingoa ai o te sahu mai Papauta. O le vai aso lava lea na nolomi mai ai I le Samoan observer. Le tala na whaafetai mai ai I le tina mai le awhio anga Papauta. Na alu ma avatu se fisosoani I le nei a inga pangatia. O le natura lava lea o sia mātou tina. I le mana o tau tau alo na ingoa. E tau lava ina tau lia alo na alofa wa lava lea mo ia. O nisi nei o upu mai le tuspa ia. Fia tele e whai tau pe a whai ana whai ngā lotu. Whata oto, storu tasi, whai upu e ono. A watu le awa I le a mole, ma le waina I le ua ti ngā le loto. I saia e tolu 5, whai upu e ono. O na oso ai lea o le pipili e pei o le aila. E pese foi le lau whaiva. Ma vai tafe I le toafa. Ua matua le soifua o le tina maua o ina le lava lona mafaufau. A o le taimi e whai ai matou lotu I le afiafi. O matou I loa foi pe a male I tū la o na tatalo ai. A wā foi. A lata ina a mene le lotu e toe te I lava ua toe a mata le tatalo a mama. E tusa lava pe matou te ngangase ma whaatau pepe. E le vai ai lava le tatalo al tina. A wā e tarosia uma tangata uma. Nangona ua tele ni isi ni mori mau mo le tina. Ia, ai whai alofa foi. Whaafitai li lofa le tua. Tu mai foi nei lao. A wā ona toi Sauniga. Le ai momoli atu le. Whaafitai sunga le taitai. Ma le au fia. Ua poto. A wā le moli mauina. O le aso fia. Sia mātou tina. Man whaarolo lava.
no Yesu. Amen. Te aftai le sunga ne a whengainga ma ne lona au waa mo le amanoa whaauro tuina mai whai e se moni mau pupu whai masui o le mātua inga mai malia la inga Samoan le vau la inga tamale o lomtua sa whai an pōle moni mau la inga tina sa tula i toia le ota Sofia na le mana ya pero se avanoa le whai a toi se muli mau o mātou hoi a inga Samoan le vau sa whalongolongo la foi man toa ma e se mana tui le tau whai se muli mau wa lava ma te toe ale muli mau al whanau sa whalongolongo i e pōna pōe e le soi fua au ono le neiti nā e le ngata le tau singola na whanau e a le lot of sosoani foi ye ua mafatia ma mo mia le fesoasoani e ona moni mau e le whanau ai te tonu nei moni mau e sa fifia i lava le alofa peo le alofa le atua le alofa i le uma o lesi foi o moni mau e tāua e a tonu lava e pe mari e tāua tele o le moni mau a Elvis i le sa la mafuta e whapea fui le io na pau a leo lang a le se le sa o man tu leo le tara le sto ina ia te wa mai o le mele sa fe ngai pe ma mose ma le te inga ma langa Israel ru mai nu ai kupito se o atu i kanana fe ngai ya mose ma le ia na sai le nu le tu ya mose se mose si alui lunga le munga tan lo ma to ina e ma foi ona fai se tu la fono tau faofi to e fai ti ai nei mo tu la fono sai se ti e tel tato ya mama ya tapua ya tu la mal manu ya so alu lunga toina e lo ai le afi fa ni tu e lo ai ve lo ai sa lo mo se ma tu la fono ma lo le mo se good news and bad news oh tala fia ma tala foi fa no good news first. Wa ma fa fa ti tia tato tu la fono. Wa yo to ina fa ti tia tu la fono. Tele mo tu la fono. Ya, ore tala fia na to se fulu tu la fono le wa yai. Ma le iba fulu mon tu pu sai ai. To se fulu bad news. Ya, ole ala va tu ma wa tu la fono le sa fina we ese. E sa la va mulua. Yo, se tala whanau noa i le no, i e peila te loanga. Tauris furu mane, ngon tupu tau sanga talu na malanga te maraing, o le fia tu la fono le. O le ala vai fasa, a ue te mulua. Ai pape nane, i ala tatu o langa. I rei lava stanga te sao ato toa, tatu a tātou wharongo ma mawhau whau soi whuanga tina. E le whamelitus pa i e tawana fitus futo sanga e ora i tangata. Kai a sile atu le fitus fulu, whea ngai lom pupo ngā mawhi tā ma ti ngā o leo langa. E le tau mate la le ti ngā mawhi tā sa whea ngai ma lom tua, i le tau singa o le whanau, e a tau mawhai lon soi fua ora utu wai mo le tua ma na ngā ruenga, ea e ona ainga ma le tau singa ma le o singa o le ainga le ngate pauta solo a malie
ai o te mana tua e pēle nei lo matua wai. Tai whatu stusa lo matua malona matua sai ai. Au taimi uma e siasi mai ei mai whafo le ia tunu ma mau sa ave e lan whanau. E le ma whaina ngalo le a whea tui malia e la tu e whaise mātala ma batu sau tupe e ta te whiua e whea tui e le hai e me siri nau e o mai e watua malona uso ema e steimi sauna o e la tuna o ia pe a whape malanga tō tasi mai e malanga whatasi mai ma ema e na a whea tule i lo mātou whale ma whaise tala ma siri mai me ala inga ma wha sinonga ma tūlanga me whape nā e lo alama le isara e lumoni e sisi ia e lunga wha malama po whea lava ma maore me alu e sisi ia wha malama ma au tiro mai le nu e ai ranga e o le nofo i nei Papauta le teimi umati tino tue le maunga waere le oli u maunga mai ai o tanto nunga leo Israelu e whape o le maunga e fio e ne tua pa ngoi fo telo falsama ri o le maunga o le ri maunga yo e le fo e fa tu falsal nei le vai maunga pe taula talata i le tua ai po se tulanga whape na fo le wai tala fa solpito e fai tau e teimi na fa unu ua le nuo le tua i Papauta Papela pe tangisi lunga o vai tai o le ata le o tātou whanongolongo ma tātou mōri mawina o le tangata sa ili mea lofa le tua ma sa loto lotoi e le tua i lona soifua atoa o whafua leva ma whafua loa o no loto toi e le tua i le tina wa o onga lava ma whalea onga me uma mtautia le pa whanongolongo atu i lona soifua o le ana whanau ma le fu o atu le si stepu le i whanau lan whanau no winga e matua i tamau ainga ma oa lo matua pau lava o lea e a oa le ma whai e tamau ainga o na mori mawina le tamau ainga le lingi le tua la whanau o na ua whai lava lo manatu lantun ia fai e lua tuai la umumua ia lewa na le mori mawina le au ngā ma le tāua ma le oa ma le sosia awa li lingi mai e le tuai lan whanau o nā o lo mtua o whaamanu iei nai o sautua se lau ma sautua whafa le au ngā le whanau le i lo mtua a tāno whale tui nai ia whapena lava lo lang a fuafua e le tinga ina o tui ina tau whaa onga uma nei tau ma whai tausi la inga ma whai mo me uma ele o manui ai o tua atu se tamali lei o lo sa whai mesi tina e sili ona le lei e ala ua tātou ai ma tātou fia i le mesi li sili o whai e le tua e lana au auna le alava o mai le wala o le tua whapea lava o na whai e le iti o foi a whapea mai ele a o nga Yesu a whai tau te talo i o tau whapea lo mātou ta mā o i le langi i pa ia lava lo suafa le langi whapese ai a mā fau lo loto i pina ngaro le tua mo i tātou a le pa ia le suafa le tua i tātou ngā luenga i whai ua a e fua le whai o pili i pa ia lava lo suafa a le o mai lo malo ia whai a lo fina ngalo uku i e taua e pe le wano e pe langi whapese am tātou te talo ai a le taua lea e rei hoi si talo si lea tu nata ia o mai lo malo le tua ia o mai i loto maganga ia whai a lo fina ngalo e pe o na whai a le i le langi tātou whai a le fina ngalo le tua pe o na whai a le a o maa fau la lo mtua le o lo folo lava ma so solo tonu lon soifuanga i le i tio ata i tu la o te talo i le tua tangata o tui natu lon soifua atoa ma lona ola i maa futa i le tua se i o le teimi o muli o wala au le tua i
O se mo mau atu lea. Fa o ngā ai ia mā fōunga whale nganga moli atu ai. Ia se moli mau le soi fua lo matua soi fua tangata wala awina le tua la te mafuta. Ma ia soi fua maora ai. Fa pa ia ina le soafa malo le tua ia nga luenga e fai. O le atana o le o mai o le malo le tua e lona loto ma lona nganga ma lona ainga. O lona fai e foi leo le fina ngalo le tua. I le langi e peono. La langi e peono i e fai e le langi. Ia isi mea mulmulina. E o mea na tau tatou i le mea tau wao. Le si vaenga mulmuli leo le talo. Mea tau tatou. E mone atu whaftai tele nei. Whao mi umina ua se muli mau. Ia maua lunga se vi inga o le tua. E no to soi fua tu vai ma. Le tua ma ngā luenga. Whaftai. Ai le tu na so mon mau ai ia o te vea le ne avano le ia e ai fai pai malu atu fo le tai Sauniga e me se fo i o le lo le au pa ia e me se fo i o la to mo to finga ai le tu na tu sa mon mau e mo no fai lo atu ro ingoa o to fa fia ula sa vai nai a chiukun o ha aulena a vai ta mai ne Toilalo ma se to ngani o silu mana ai ne le e o tele awai me na pole family service on her o te awai le e kale sia yes griso la pa ia so ngatai ona sa o ia fo ini si fo fanga fa tala le ia ai o le mama tsanga am Toilalo o se tinai e alofa mai ote o foi la le sile la vele le tau ai ngoma ele tai ngalo o te famatala la vai la fana lo o langa ato e mama ftanga am Toilalo e fe fa longo foi la to o langa ato ele fai ngo fie le taina vai tamai nei ma o te loe o folo fa suli mo tsa ele tita so tongani o le fai ala na laina ana vai tama ma so tongani ono o me foi tupu yo mama tua o tongani o Toilalo farfitu no fola ma so anti o Rosalia i malie ina wala tu lo sa mai ma o ia fa pele o farfitu e tauna ave o ia Toilalo wa to tele la fa na ten e tu o ia so tongani e tau se farfitu ma lo sa lon tongani ia ne umis fam salanga ai e lo langa tu va tinala inga ia Toilalo e o fa manuina e lo langa wa tale nia la fa na o lo langa o polonga ia e usul Taeao fa ako sa fa le tu o le haunga o ke sa e kon fa sa pepelo tu atu tina ia Toilalo o ko e o fefe ia ele ma fai ia alu lo matua le paipa sa fa ikar kanga me ia kau kanga me ava ia kulong ko ele kau kanga me ia le aku le ma ia ko me ko kau le kanga me e umar kanga me ofta ba ia mama alu so ia o ne me o ma o le lofa ni me fai ona man mia lo o langa polonga fa mania ina ia o se fa na o fitu te roto si la fia le o sam atuku ia tasina li fa mania ina
E le tango lima lo ainga. O lo ainga e ola tungane e vai toloa. Ai. O se fatu sa inga vai atia o tina ia Toilalo, o le tatalo. O te whaia fo i fatu sa inga sa i vai tatalo le ala mai Taeao o le afiafi. Le ma whai ona o tu ea o hao atu e fo i lau whanau. Ia. Alua e le umala o haonga ngā wawawa o e Toilalo. O te nofo wa wo o le isis. E whai whi au. Ai wha amanuei nei e fo i wa o lau haonga. O te polonga e a sau le research o le senga e a le tūlua tūtolu. Ia o ke le waso ke le haonga. O ma whawhawa le ina ua ta o atu e se o tuangane. O si lomanai. A whai whaalau lawe wha a inga. E alu atu a whama ia o le leana tala noa. Ia alua o alu kalangoa po a me whai. Ai ka umai ai e watu o saonga. Se o mai a fo i taime o si lo matua. Ia o lo tuangana e vai moe atu ai. Ona wau e tau tamai o se o a inga i lo a inga o maliu se o tō luan maliu le lua o lua tas. Ia o mai ne ia o le ana o a ma se o whanau. Wa fiu fo se o whanau tama whai e watu wa i o ale au te nofo ni. Ona wala aungam tō whinga o lo o ngā lua e tōne o le tala lei. I o le mai tai lei tua i ia. Sa whaamoni ina fo i ma o ngai fiti tōru tau sang. Ma wa whaamoni ina fo i o i tai i le whale whaamsinonga. O nisa o whanau. I o tau whai tofu umam pisinis. O le ala leo la amuri mau. Tawhaftai ato i lalo. O tawhaftai lana tau singa i a Taeao. Whaamoni ina i launa o langa. I lo polonga nei whaaya e nei au mar whanau. Toilalo i a manuia la malanga. O ele ngalo lava oe taimi uma o te alo en malmalu. O te tatalo mai ma oe a tonu. Tau te wheloa e lesi tu o le veli. Ai, ia, ne i umile mole mau, ai, o rasa mole mau na o te atoana i vaenga tau e loo langa. O te alofa nei o uso, nei o tuangane. Mai lato uma lava o sila fia. Ia, o te whaia nei mole mau i le sofa eskriso. Amen. Ok, fa talo fatu le sunga pawhengainga po Taeao Sauniga. Mai se le mamalu o le kalesia ma awa tofi o iai. Fa pe foi i sunga wao lo whakasimai. Fa kalo foi le ainga lua, ma lo whaftai, awai mai. I just want to acknowledge the presence of all our family from overseas who limit understanding in Samoan language. Thank you very much for coming. I know it's not easy, but so thank you very much. O la umuri mau e whakau i le tama i a Vincent. O Vincent e saule ainga o loise male pako kama i a li o le sainga. E ko iwa i a mātou mātua, o polesi, o nila, o sina, mele, o siosi, pita, vena, au kuso ia male tamai a Vincent. E ao o whapai atu whapea e tā ua manatua pea o mātua ua whailangi o lato soifua.
mai se o le mako tina ia loise, ma le mako tama ia li, sau mai sainga, because o la ua ia nga mapuna mai ei mato uma, so ui ele ui I, ai tau ia tau nga whailoa ma acknowledge their contribution into our lives. O le mato tama ia li, being tau silafia, ngā mai e siamangi, vai kaimi o pulea kako e siamangi. E koko le koko ma le ngiu. So, umaloea ngā whaile ngā luenga lea le malo ma siamangi, koe whaafoi umasainga. Ai koko e ngā se vaenga po se lua se lau o sainga ele I mawhainga ngā maua. E koe whaafoi. Ia po e foi ua whaipoipoi I King Samoa. So e la vea ila le mako kama e ali. So e ka ua kele ke au le whamangaku o le mako mafua, o le amakanga mai o mako. So e muli e kwaile nga whafkai o mako makua ua whailangi o lako swafa, o lako o langa. O le moni mau whali e whangau ma whangau. E le koe iei ase whaasiringa o ia moni mau o la koe mafuka ma Toilalo. A la moni mau o le mako mafukanga whale ainga ma Toilalo. E moni e koe la u whafkai kele. E le tinai a koe lalo o ngalonga me mumua. O le lototoa. O le kua le o koe lalo, lea e mangkua pe le mako ainga. Longa lua, o le ronga alofa I a Vincent, I lonto lua. Ea, ngā uko silfia o le tama I a Vincent ne, kau whaale kongu whaenga a mi o iskaimi. Ai, a bea longa alofa, malonga whai ainga lelei. Ua le koe whai e a sisionga ainga po sision kolua. A ua whaamue moe longa kelkongu le kua. Mo longa walauringa. Inga ia kausi langa whangau. E ui a e se furu lua langa whangau a ia. Ia e ko se furu valua le au whai a koa. So le mele la ngonga ele fia ma le whainga ikia. Onga ua le mangaku I sisi kulanga onga ua maliu o Vincent. A ua mangaku haia onga le lei o longa ainga. Ma kausi langa whangau. E o mainga ua maliu. O so se whaale velave a la e kulai mai. Ia e ia koe lau lau whaalongo wa uela kiki. I pa uia ke au ke ua ese se o ko ele loa o au seiuli Samoa susu mai vasa roili o se alo ia pitali ua whailangi po wa ulale ua tusilima I ele mako ainga a bea masao le mato ainga so solo ile whaasolonga mai o le mafukanga al neitina ma le mako anko ia Vincent. E le eise mea e le awai o le mato ainga. E le eise mea e kuua e le ngei tina e le mako ainga. So se whaalawelawe. So se whaapoiponga. So se asafangau. So se mea e longo iai e awai a ngai ki ngā. O se ki ngā whai ainga lelei. O se ki ngā anga lofa. O se ki ngā toa longa loko. E le manao fo I e to I lalo I se mea kasi. E le manao fo I whako I lalo longa ainga. Longa ainga le I malie. So, I le mākou mafukanga whale ainga.
o makua makau kia fo ile ngei o makua ile kaukua so Toilalo whaafkai kele lava mo lo kau singa whamaoni o le mako anko ia Vincent whaafkai mo talo whaafkai mo le whanau ua e alu a lau ngā luenga ua mahea o le whaafkainga ia Toilalo. Amu ia o kou whangau. Amu ia o kou ua iwas fuwha kausanga o kou kinga. Ko kele o mākou e le i mafuka ma mākou ia kausanga e kele. A wha amu ia o kou i le o kou whiangai ma kou kausi le kou ki ngā e o lava le ngā sumunguri o kei loa fōi i le kou kausi ki ngā i vai māsinga ma kausanga i kele sa kou o mai ai kausi i kou ki ngā o kou uma e le kou kasi e le kou rua a o kou uma le whanga o leo ke whaia koe amu ia o kou kausi mākua e ringa nganga Samoa o le kausi makua e whamanguinga e le kua e le avakua e se makai po sesia se manguia e vaku e le kua so o le whaupunga ngā wha Samoa e se ro karikongu iai so amu ia o kou wa kou popoko amu ia o kou ola mai se ki ngā kawibi ma le whaamaongi ma le alofa lea o kou ai lea o kou mangui ai o kou mangui ai lau whangau mangui ai whangau o whangau ia malumanga ko kou leo le whakunga ia ke o kou ma kou whangau ma kou whangau ia Toilalo ia ele ako koal mako anko ia Vincent ele pouco foi Vincent ai fa malulu aku pe a fai we nya mio se mako anko ole kala fengai lau silsila ia e wha mangalo ia Vincent i le kele o ngā mia o ngā mea manguki o lo iai ia o le pauale o le mako ango e ko kele lang whanga o le makua ko kele e se le kamao a inga o le ko inga ia ai e se fo e le alofo le mako ango e an Toilalo e uma me le lei o mako uso o isi o mako ango ma le mako ainga ngalau o ma die e lei loa wai o le vai kaiminga o whai pisingi si al mako kama i whai anga taxi ma ke wanga kupe e lua mako ango e o ke whaalungo ai ai e kau whale kongwala ko amio o le mako ango le ngo i a lua mangu ia ma le mako ango le ngo i a Vincent e su e si senga po feo e nga kupe keu ia ai o le whamakalanga wa le kiki ia o sisters mo o brothers ia e ko rua lea e o ai whavalea si senga ngi o le mea fo e leo kwhanonga i kele la whangua o le leo la whapunga so i nge mea o umila mune mau ia o le whako e senga ngā ia Toilalo o le mako ainga ia e lofa wha mangalo i si o mako ango pe a whau e se me o whale kongu ia ai koe karikongu i le lofa le kua ma lo karikongu i le kua ia o le a wha mangalo i o si o mako ango ia o le e whailau pese
Mea au kou whapeo ke le rei pese. O lau pese. O lau pese lea wale wanga ngō mafu whau iei manga kua i a makua. A kou whaalongo i lyrics, a kou whaalongo le pese lea. A kou roa lea le ka ua o le whaku pese lea. If you listen to this song's lyrics, if you understand it, then you will appreciate the value of this song. It relates to our parents, because this is our parent, and this is the last of our parent. And this song, my brothers and sisters, does it know? Well, I sing it every Sunday after church. It reminds me of my parents, their suffrage, their dedication, their commitment, their love. They were brought up with nothing. And why are they doing this? It's because of their children and all of us. So, I'd like to ask all the children to stand up, and I want you to listen to this lyrics. I'm sure you heard of this song, but this is very important. This is my song, and I want this song for my family to play it when I die. So, kukulai umamai el whangau Toilalo. Ai langonga le. You can stay there. You can stay there, and then say whailau pese lea. E awa lofa kuai ia mama ia Toilalo. E awa lofa kuai ia Vincent. E awa lofa kuai o kako maku o whailangi o lako soifua. Ia whafonga.
Papauta Se mai mau e pe ana tumau Pe a maua e faa vavau O i talo fai Faa fetai i matua O luanga luenga ni ua fua mai Ua matu ai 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 Matua faa fetai Ya, Toilalo. Ya, mai le taele o mātou anganga, le ainga o le tamai a Vincent, ia whamanuia le tua e lau whainga malanga, tātou tui wheloa i se aso i luma. So i fua mai manuia. Le tulenga ka te tele. Pa ia ia inga, a pe fui whanau. O e ua. Pai masui e mōri mauina, so i fua tātou tina. Nei aso ma le wha moe moe rona tō e Sauniga. O le mōri mau whale nganga. Tina, ia Toilalo, wha mausili Vincent, Jacob Lee. O outou o le malama lama o le lalolangi e outou. E le mawhai ona lilo le ai ua tū i lunga o le maunga. Lantou te le tutu ina foi le mōli le tū ai lalo o le mea fua i saitu. E tū i lunga lava o le tū ngā mōli e pukula antu ai i e oi le whale Ia whapea o na pukula atu lo outou malama lama i luma o tangata. Ina ia lantou loa la outou a mio le lei. Lantou te vivi ia tuai i lo outou ta maa o le langi. Tina ia Toilalo. Ta sile malama lama sili ona. Upula. I le tala whaasolo pito o ngā luenga le nei. Le au lotu i le whakasā lo i mata o Papauta. Whamaumaunga a mata lava o ngā ruenga le nei. Whamaumaunga na whai e le fionga ia pesta, tama ia pesta. Lo i whamauina ai mata whale whaavai o le kālesia le nei tō sukuma le lua. O a inga nei tele tausanga o lo lotu ai tonu o lotu o le polisi pauta. Au o wha se se maila tau e manatu e wha atu se au lotu fau. Masa mata na wha mau popo i lunga ele, maota le fionga ia pesta e peona o ta ua fo i le fiafi. Ana po. Ta whale ne to sfulu lua. Nanga lesa ta ua ele. Whale tua ia sina ele. Ia son nafi. Ole a fionga ia foa. O le tina ia isu. Ia leala la maile, o le tua su titi. O le tina ia fereni. Mātou mafuta ma sunga le tia kono ia pila ma le tua, nisi o le whanau. O le tama ia kesi, ma le tua ia whawhia. Leala la atu, sunga lea sosoani ia tangaloa. O le tamai a tui vai singano, o le tausi ia le lei. O le tamai a filitunga. O le tina ia nā tia. O le tamai a taonganga. Le lo mātou mafuta pēma, alo ma whanau.
ai la tau nei sa whaavaina ngā ruenga. Tamai a sale vau, o lale, ia o le fionga e pesta, ma le tina ia Toilalo. O sfurulua ta whale whaavai, salo e tusa lava male. A whai o le au so o le ali i tō sfumalua. O na winga Toilalo, o le tasi lea so o le ali. O le amatanga lava o le lotu. Ina ua tasi e whinangalo a inga whaavae. O le alu le sāwali e longo le toe ina ulenga. Whaai loa i ai le whinangalo le au lotu. Ke whaavae ina se kalesi. O ila tauna o ai le sāwali lea. Pesta, Fereni, Nati, Toilalo. La tau ia na longo ina le sunga le toe ina. Ia ma whaai loa le toe ina whinangalo le au lotu. Ia ma whai e lor fuafuanga. Le aso whaapai ele kale sia nei. Ma o le aso lo whamauin. Le aso ono me le awhe iwa se lau. Walusu wha. Aso lea na whai ai le lotu whaapai. Ne kale sia. Whai ala wailunga. Mota le fionga e pesta. Tusa ma mori mautu utalinga. A e sa iai le amatanga o le lotu. Toilalo le isi toa manumanu o ngarua. Mai lava ile amatanga, o tau wha mao popo ile, maota o le fionga e pesta. Se iau o ina si tia mai le ele nei. Tasi le fitu pula o ngā ruenga. Mai tele ni ngā ruenga, e mawhai o na wha amatala, whai mawha mao ninga o ia upo. Ao le au avatua na o le mele e tasi. Whamawina le tamai a mafi o lo aku. Ina ua langa le ngā ruenga o le whare sāle nei. O le urua isa ilinga se leni lava. Tau sa ili eini se leni mō le ngā ruenga o le whare sā. O le pasā. Lava lava ho i e whaatau maua i tupe. O le pasā lea. O le pasā tina e to lua. O tūsi ai. O le tina ia peka. Ia o le au lifo. Ma le tina ia Toilalo. O le tupe na maua i awhe ono se lau balu fitu. Tāla. Uofo ina e tina nei. E whai ma tupe whaavai. Mōra ngā ruenga o le wharisa. Tina ia Toilalo. O se ti a kono. Ale e whakasa. Malue e te tono ne o lotu. Se i o lava e teimi na malanga atuai i Australia. Monisi o fuafuanga. Whale ai. Tele nisi mea e mawhai ona mōli mauina. O le tele foi o le soifuanga lue. O le tinaia Toilalo i te tono le au lotu le. Le olo ono nofo ma le au mātutua ma e sa ala tau mātuta. Le a matanga mai o ngā koe. E tau ie na ia whai ma vi inga o le atu. Le soifua o ngā. Le soifua tautua. Le soifua au auna o le tātou tina. Le au auna le ie, ma le whamao. Mo whale maia i le fia o lo wali. Nui alo malanga tina. Alo whaanga e tele o le tātou i kalesia, o le tātou nu. Ono Iesu. Amen. Nā tūla i atu le sunga le ao ia sut whainga samasoni o tātou tāla sanga. O tātou tālu sanga, tālu whaafitai, whaatoi senga ma moli o tātou mana o i le tua. Se o tātou wifo matatalo i le tua. Le tua pa i aero mātou te mai whaavau. O le tua e pa ia, e mamalu, e siri e se lava lau fiu.
O le tua mai le vavau, e o i le whaavavau. O le tua e le ise amatanga, e le fui se ngataanga. O le muli muli, o le mua fui. O le tua e pule au. O le tua na whaia le langi, ma le lololangi, ma mea uma wa tumu wai. O e whaia foi le tangata i lo whaatusa pa ia. E le ngata e ngā lue ma leo leo i lau fōwhonga. O le wha moe moe, e i lo na wha fo i atu, le tau langa o le vi inga ma le wha aftai i lau fiu. O le atua lava lau fiu le ola, ma olo o la lava. Mātou poto poto mai le nei Taeao. Se o mātou sii le vi inga, o le wha awhetai, ma le wha manui lau fiu. Ono lo lofa ua tele, ma lo wanga le le ua wha alia i lo mātou ola i aso uma. Awa mātou poto poto mai foi se o mātou moli mauina, le soi fua o ngā, ma le tā ua o lau au ona nei. Le tina, sa mātou mafuta, awa e vala awina. O lea mātou te whaafetai e le atualo mātou tama. I lona a o mai, o lana whaatonu, o ana apoapoa inga, o ana whaasinonga, o manuia e le whanau, o to tono le a inga, o to tono le nuu, au a whaapea to tono lau whi au, ma le ngaluenga le tala le lei. Whaaftai e lo mātou o tua, a walo o manuia le mātou poto potonga nei, mai lawa i la o una whai whi au ma le whale tua, mātou a inga lotu, ma tā whale ta itasi. Se i o lawa i a inga na lua, o mātou poto poto mai, i o lawa i a mātou whanau. Mātou te whaafetai e le atua, i le ola, ma le mālosi whaafowina, o e fua ina, ia te i mātou i le aso, ma le aso. Mātou te whaafetai, i au mea lofa, i tā leni, o anga waa, o le poto, ma le malamalama, o whaatino i nai a mātou whi au mga luenga, o lau mātou wola wala awina, i so se tiute ma so se whaiwa. Le tua mātou te whaafetai, i lau te mau a inga whaasua mai, o mātou le mativa i lawa i se me tasi, o mātou maua lava mea le le e tele, e tausi ai lo mātou wola le tino, tausi ai nei o mātou a inga, mātou te tautua i totono mātou nuu, e alo mātou au nanga, i totono lau e kalesia. Whaaftai lo mātou tua, i lau pui puinga, o lau leo leonga, o malutia ai lo mātou wola, i so se ala mātou te uia. I wifo ila i so mātou si se, o so mātou whaale tonu i luma o lau fiu, me te whaapale pale mai lawa lo o lofa, o walo o lofa e tūnoa. Ne tualo mātou te maa, mātou te whaafetai lau fiu, o walo o manuia i mātou uma. Mātou te whaafetai i lau tūspa ia, e le uma pēa lo nao ngāiro mātou wola. E o mai pēa ia te i mātou lo fina ngalo o le mālama lama, a o le fina ngalo foi wa whaari manino o tua atua le oti o lo o iai le ola e whaavau. Mātou whaaftai i lo nganga pa ia lo mātou fi soa ni sili. E sili o na lata mai a te i mātou, pēa mātou whaano noa. Alo wanganga lawa e te wha mawhanwhana o mātou tangata mawhatia. Nāre mātou whaaftai si sili le tuala mātou te maa. Le tōngi ola, ma le whaola tanga na Sauniga e lau fiu,
E ala ia Iesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. O lona soifua o foina mai. O lona maliu. O lona toi tū man malo mai le oti ma le tūnga mau. Ma mātou mauai le ava noa I lo malo e whaavau. Pea whai mātou te talia o ia. I le whaatua tua ma le salamo whaamaoni. Tū mau I lau fio le vi inga. Le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o le whaavau. Whaavau lava. Le atua a mi o tō nui. O lau fio e tonu masao whaamasinonga uma. O le atua foi o le alofa. Ma le alofa muti vale. Mātou atu I o luma ma le whaamaulalo. Mātou te tau tino lava. O I mātou lava o tangata e anga sala. Te leo mātou whale tonu. Te leo mātou sise. A o ala le anga foi o mātou uia. Mātou te talo le atua I loa lofa whaapale pale. Ia lofa ma whaamangalo mai I mātou taitu o tasi. Talo foi mo la o ona le tina nei. Ni ona whaale tonu foi. Talo lava I lau fio ia whaamangalo. Mātou te talo I lau fio. E ala le toto pa ia Iesu Keriso o le alii ma le whaaola. E whaamai nai o mātou tangata ele elea. A o mai le anganga o lau fio. Nei a mātou I loa o na fulitua I le leanga. E whaasanga atu I lau fio I le whaatua tua tūmau. Le atua tali mana oe. O lawa fio e malie ei o mātou manao I mea le lei uma. O wā lawa fio e silio na lata mai. O lawa fio foi e o mai ai lo mātou fisoa soani. Mua I tatalo ai I lawa fio I le nei Taeao. Ia iai lau wha whananga. I lunga o le ainga nei. Wha whanawhana ia I lātou o whai mataitai. Se ia o lava I whanau, mā lātou whanau. Ia wha whanawhana mai fo I lau fio. No mātou e kālesia, no mātou nu. Tatalo I lau fio I eo whamanianga. I lunga o ainga na lua. Malo lātou whaamoe a wātou e Sauniga o sio mātou tina. Tu inatu fo I lau fio mātou whaamoe nga uma. I le nei aso. Ina ia mua lava lau fio. E manui ai mea uma mātou te whai. Whamanuia lau fio nei o mātou a inga. Mātou le whaatasi le nei aso. O I lātou I Samoan nei, mātou nu e mamau. Ia iai lau whaamanianga, I lunga ia te I lātou. Le tuolo mātou ta mā, mātou ta talo I lau fio, alo whangia, sio mātou atu nu o Samoa. Ia malana whainga mālo, ia o whaamanianga I ona taitai. Whale mālo, whale kālesia. Se ia o lava I ona tangata anu. Ia manuia o na lau whanua, ma ona ele. Ia manuia foi o na ngata I whale, o na ati nae, malona tamao a inga. E sila fia foi lo mātou whaamoe. E ala I mātou whainga pālota, mātou te talo lava I lau fio, na ia manuia mea uma I lau awai, malo whaatasi mai. Mātou te manatua atu moto o Pasifika. A o le nei fo I lalolangi I ona whaafita uli o mātou moli mawina. I taua ma whewaiawea inga. O puapua ngā fo I o whea ngai ma lau whanau. Mātou te talo. Ia iai lo wha whananga ia I la tau ma whatia. Ia o fo I lau sosoni. Ia I la tau mo mia. Talo I e wa whaanoa noa. Nei iai lau wha whananga.
Ai la tau fo'i ua maua I mai ese o le tino. Ia iai au wha mālolonga. Le atua lo mātou te mā. Ia whaatasi mai la o fio. Ia mātou wha moemoenga o le nei aso. Mātou talo ia lo mātou tua. Ao se taimi fo'i mātou wha longo. Ia ua fionga pa ia. Ia la unga la ua fio. Ia la ila o ona whatau waa. Ia whapa ia matatala lo mātou whaalongo I lo feta lai mai. Wā mātou tatalo ia lo mātou tua. Whaatasi matatalo lilo I totonu o le loto le tangata. Mātou te tuuina atu I luma lao fio. Ina ia whaia I lo fina ngalo. Awa lava so mātou whaatau anau. Mātou talo. E ala le suafa malu Yesu ki riso. Lo mātou walii, malo mātou whaaola. Amen.
O le whaitawina o whio pa ia le atua. O le tus whaitau mo i tātou i le Taeao. Mo mai le Evangelia Ioane. O rona matau po esfu mar wha. O te whaitawina ia le whai upo mua. Se ia whangata mai le whai upo ono. Evangelia Ioane tau pa sulfa. Le whai mua se ia whangata mai le ono. Whawhonga maia. Nisia o whionga pa ia o tātou atua. A wale atua tu vale o tau loto. Ia o tau whaatua i le atua. Ia whaatua mai fo i a Taeao. E tele mea no whai i le maota o lo tamaa. Ana le ai, o whai atu i a te o tau. O te alu e sauni se mea i no whai o tau. A whai o te alu, ma sauni se mea i no whai o tau. O te toe sau, o te talia foi o tau ia whaatasi maa, ina iai o tau i le mea o te iaia. O tau loa foi le ala i le mea o te alu iai. O whai mai toma i a te ia, le ali ie, mātou te le i loa, le mea e te maliu atu iai. Mātou te le mawhaia whapewhea, mātou te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala. O fetala yatu Yesu ya teia. Wa unei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alu watu lava se tasi le tamaa, pe a leui mai ya tea. Ia whamanuia mai le atua le tātou whaitau, ma whaama longo ya na fiongo pa ia. Mai atu mau tupe ya teia, le vi inga e whaavau. E tele mea na nofo ai le maota o lo tamaa. Ana le ai po au whai atu ia te outou. O te alu e sauni se mea na nofo ai outou. Lau tua o mawhauwhaunga whale anganga mo i tātou le ni Taeao. O le taunu unga. Final destination. Le taunu unga. O le ola o le tangata ua whaatusa i se malanga. E iai lona amatanga. E iai foi lona taunu unga. O le fua whaale lalolangi. Fua i le taimi. E a mata le ola i le aso ma le taimi e whanau mai ai. Ai muta ina ua tō le mānapa. Le aso whanau ma le aso na maliu ai. Ai ese la le fua le atua i le malanga a le tangata. O le fua wha le atua e le fua ina i se taimi. O le ola a mata i le atua. A o le atua foi le taunu unga. Le fua wha le atua o le oti ua o se whaitotoa e ui atu ai le tangata e tau atu i le whavavau. Eternity. O i nalo ta oto ai le taunu unga o le malanga le tangata. Wa o ina tātou, lua taunu unga ese. Fili ai ni tangata. O le ola whaavavau, po o le oti e whaavavau. Fili oe po whea le taunu unga e te manao iai. Whai mai lara o onga Yesu.
A fia tau nuu le tangata i le ola whaavavau. O ia le ala. Le ai se isi ala. E tau atu i le ola e whaavavau. Pau nei, le ala, upu moni, ma le ola. Ona winga o le taritonu, salamo, whātua ia Yesu ma whailo na whinangalo. O le ala lea, tau nuu o le whainga malanga le tangata i le ola whaavavau. O le tau tinonga a Yesu, i ona so. Hei ona whaitau ina le litaea. Whai mai, o loo tele awa noa i le maota o lona tamaa. O le ola lea e whaavavau. Wa tau tino Yesu o loo matala le awa noa. Tele na ua mea no nofo ai. Le tau sa ilia so nofo. A le maua so wa noa le ona ua tumu pe ua tau le ofi. Ai ona ua e whātamala. Ua se le ala ua e uia. Tasi le ala. E tau nuu wai le tangata i le manuia. Ia taritonu ia Yesu. Sala mo ia ngasala. Whailo na whinangalo. Ala ona se le tau nuunga o le tangata. Ona ua se le ala ua ui ai. Le fua e te lulu i le lalolangi. O le fua fo i le te seli i le tau nuunga o lau malanga. Whai nei sau filifilinga. Toi wa ai po sao le ala. O lo e sabali ai. Mana au lea le tala le leimo tata uma. A le tina lea ta otomai. O le tangata lava o leri. Tata u wha longolongo ili. Mātango fie o na mōri mau ele ngata ili leitaia. Pape fo ili. Po ana po. O le tangata na pupula mai ai le malama lama o le atua. Wha malama lama ina ai nisi tangata. O le a wha ola o le atua mo e mo o mia le fisosoai. O le tangata wha tua. O le tinana o si taulanga i lona soifua. Na ilonga o na maa o si osia i o na whaiva wha tina. Wa le tau singa, ma le o si o singa o na ainga. Tau singa o lana whanau. E meise lava. O lona soifua ngā lue mo le atua. E ala i lana e kalesi. Le asa o tau mātau. Le asa o tau vava ai. Wa manuia lona ainga. Wa manuia lana whanau. Ai a ngā ruenga leli. A fua ia o ngā ruenga. Fua ia o ngā ruenga mātua o e na tau wasa ina maifi i tā mwhaingta. Tau wha mau popo mātia e ngā ruenga. Tari tonu mo le mauti noa. Ua manuia e taunu unga o le tina. O iai o ia le maota o lona matai o le sa ia au auna iai ma le whātua tua. La Paulo ia Filipi. A walo uola o ia keriso lea. A lo woti o lo umanuia lea. Maliu o keriso ma lona toa tu ma malu o le tātu wala lea I malo. Le isi toa tu Pēna lea ile mānu malo keriso. Wa vea I tātou o tangata whātua tua ma tangata o le mānu malo. Ala ilo tātou ta lia o Yesu keriso. Ile salamo ma le whātua tua whamaona. Nuia lau malanga tina. Tu mau le atua le vi inga nei se I o le whaavavau. Amen. Le tātou toi vi atu le atua
le pese o Sauniga.
E o ngai na ne va no e lo ia i ta ku inga so mai so mai fa fa ngai nga mo tu fa tua malu matua pensione tu fa tua ia lo fa nga ruenga so se fata faita langa te nane foi le mamalu o ia ai ngana lua ia te nane o Samoa o poto pe ko inde kale sia pa te tele fa malu si mai ia to Sauniga o tatu tina a mai ale talo famluia ia on tatu anga ia tu le mo ia tu tatu tina fa mai ai on Sauniga ile tu mamau o le talo famluia Wai una nei tāpua inga le ie, mātu wha moe pē, wha sinonga, ma le teita inga lau, ia manu ia ai, ia wha moe nga o lo tutoe o lau whanau. Ia tūmau mai o mātu lunga, marunga o lau whanau umai le lalolangi, le manu ia, le file mū, ma le alofa tūnoa oe le atua le tamā le alo, ma le nganga sā. Nei mai ia o le whaavavau lava. Amen. Manatu le mafutanga o emagu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tato e fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tamo sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tele lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala malena le fa no a foli mai oh Yahweh Usue e fuli mai lo tua la
Nana air, la ula what's a fair, low pale wa avese, ole no fly ngata, tell them na tia oitina, to ua no ahinga I mafita to it ma. I we love my there, what ono say there, what langi lele pese, mo oitina la pele, etangi ene patu tangi yaile nganga. Balingi lo mata, wo omisio e mama. Fia toi palonatu ama imaule mafutanga wa moa tu nana uamsia o lepa imayo lima fa ama fana mai a o mai etsa talo ina ia o solo mai le ma fau ma I mau be ana turn up for my ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale ma sina e silo tawi lo le penina it's on a tide and my fire on a fire Tawina Olo alo pai pa amani Sa enga lue malepuno wai Ole atua sa fai ma o tai tai O oyo le tina moni O oyo le tina moni
Vale lo fa la le a mi ton. Ale. Ualele ile bao mao atalo fae la upele ai uale loa la ufua rosae la ufua berovetae po aigea wanaui moto ele itai tai lava ona matalai ta angai ateine olo uana solo mai la upele le osawai la la la
ta feilo a I se a soile si itianga Uafai mamoli mauilo ulanga Mama ea lo utina otea lo fatele ya te oe oe o lo ufa amoe ta feilo a I se a soile si itianga e uile fainga tama tui male ona ai pulele a chua ilo ta ola Alofa angaulo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina iamanu iala malanga e uile fainga tama tui male ona Ai pulele atua ilota uaola Alofa angaulo ainga mafana utangi mayala Tofaina oetina iamanu la malanga Sa pue sa ojeu ilo ufatu Ina ua o mafatia va ayo ua jana oa wa emongu ese semea e fai ngata Oje mana uya se oe Yo au safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea Lea tua au mai se tani Wa
o lango nai lo uloto o lo ufa noa noa malo fatu o misia oe Sa ma fai se awala fanga no ai oe ai le noa e ai se a o fai ngatai o ese uma o nei manatu ai tumau pea olo wata ilo fatu Che mana oya che oe yo outshafa misia lau asa misia mea uma sa e faia o che leilo pe ai sea le tua au mai se tati wa orango nai lo Olo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Oh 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 misia oe Safa misia lau asa misia mea uma sa e faia o te leilo pe ai sea le tua au mai se tani wa orango nai lo o lo ufa noa noa malo fatu ua misia oe
Ia I fo I o lātou mua ulu lona sua. Nā tātou pese tau mā vai ale kalisi. File mu foi mai le tua lo sili lava I mea umai manatu iai. Leo ina ai o utou loto a toa mo utou mawhauwha ma le alofa o le atua. Ma lo nalo Yesu Riso lo tātou wali. Le male manuia o le atua le tamā ma le alo ma le ngana pa I. I ia te utou pia lava I aso uma e lea uno. Amen. Manatu le mafutanga o emau o emana
tua maita o tu mawita I lo fatu Boma ta te tala no ai Momo sao se haso Sao se haso tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi o lau fusi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala balena Le fa no a foli mai Oh Yahweh
Nana air, la ula what's a fair, low pale wabese, Toilalo fly fangata, tell them not to ya oitina, but ua no ahing, I mafita to the ma. I we love my there, but ono say there, but langi lene pese, mo oitina la pele, etangi ene patu tangi yailanga, balingi no mata, wo omisia e mama. Toi palong atu ama imau le mafutanga uamoa tu nana uamsia o lepa imayo lima fa ama fana fana mai a o mai etsa talo ina ia o solo mai le ma fau fau ma I mau pe ana turn off for mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on a time and my fire on a fire Tawina Olo alo pai pa amani sa engalue malepuno wai ole atua safai ma o tai tai o ole tina moni o ole tina Sili, ya slava vani la ufana ule Hamilton, Kalefu. Hello,
esi I ma esa pai Wow biloa o folinga ata mai Tina ea olo walofa wow walai
so ufia fia wa so for you wa fa lua here to me ua acha ole tani wa malingi loi bata ua moa tu ole malama lama hai ufi tile ya pungisa mai mau peana lele oti o mafutanga wai uile tangi uteleilo aina lutani lene manuela malanga fatasi malu ali tefilo ilani talo fai nai ainga ufana fa abia matua ua o tia o langona ua le moto mafufunga kua moa tu ole malama lama hai ufitile a bonisa mai mau peana lele oti o mafutanga wai uile tangi uteleilo aina lutani lene manuela malanga fatasi malu ali tefilo mai mau peana lele oti o mafutanga wai uile tangi uteleilo aina lutani lene manuela malanga fatasi malu ali tefilo ilai Mo'omo'onga sa moliai talosanga tanonofo fa'atasilene iolanga aolene uavala auina oe Eie o valota ua leo leo mamoe Busue fo ia tumaletangi Mana tua ainga olo o faatali Ua vala auina ne oele tupu ile langi Ola upenina o oela upele tasi Fai mai pauno le kerisiano e fa'amaoni Fa'atinga ina pua-pua ngase
Nalai na timu ia ile ala Wa ea oleva amole olo umanava E malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Utaunu uotule malaiva alele Efo wileva aine ifale tetele Ole mautonulo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singai si Solo yo mo If I see mama o si yo ainga Tafia va ve o tumo se tau saminga O fa atafai le vela o le la Vela oleta Ele aí se senemo se passe Uana oa une ile tonga va hotele Wataulo umafau fau ile Samaria So o se tasi e peyo lana tau singa isi ona te Ia faha oe e te tali lelei Ia faha oe e te tali a unei Na o supo ile moa na sau sau Sei amole tau singa ole whanau Nangalola ufangu vai ile lau lau Wale mautonu lo mafahu fahu Se va afango ta ua o langonahina Vala au ilo umatelaina Wa ole mapeta u emativa E alola ufoe ae mana tuaina Oi, o taulo umafau fau ile Samaria Foi so o se tasi e peia lana tau singa isi ana te Ia wha oe e te tali lelei Ia wha oe e te tali a unei O taulo uma fau fau ile Samaria hangalele
se tasi e pea lana tau singa isi ana te ia wha oe e te tali lelei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a Malu pale kua ma kala nei. Ai foi o leo pa ia no malu. Kasi no komu e kale sia i kubai o au ngene. E kale sia. Na kua kuia pa ki ngia kusane. O pingo na kua fa kua i kausi. Ai me lea ma kua ioi. Ka pupu apse ma kukala o vera fara. Alu dasu. O moli aku le anga whamaroma whaskai ra sunga na whengainga. Ia, oro wā ku sai fōru ki kai ku ngai. Ia, awane, koe kaino sio mako ki ngā koe lalo. Ia, kore a pionga koe a umuam, o ko kiko. Ai wara, whalakalaka aku ringei kula. Ia, o pelenga o le ki ngā. Pelenga o ngā ruenga sa tau kua i koe tale sia. Ia, tau au lava mao ma kikiwa. Tau pai se mea si wale a kua mano pingaru i ngai. Mau ero me inga ero kakou. Tau sunga whate ngainga. Aro ma ise i kamu pai aku sunga i se iudu sao le ainga ngei. Ionga nukuea whamosini. Ma le ainga. O le paa alo le kakamali i le sunga whate ngainga. Le tupu. Tau mati. Kai lava. Kai le. Ngaku le tua mala ngaruema. Kai ngai mala. Kai lava. Kai le kausi te launga. Kai parari. Suakan suara la por mulher. Jesus! Kai lava. Kai. Kai kausi te amainga, ai kua, ai malua. O ingaki ia mai Paulo sa. Awala mai Paulo sa. O si mai. Ai. Ela o mulher tu. Lava. Sei. Lava so Marco Polo. Ya. Aku pun maguema.
Au fala lei.
Taeao palale nei. Lai do lava. Ko ainga. Ya, salo lewa kaulau falo lau foi pese vale talisia. Ai vai so kulava lesa ile pa mo mafanga nga la ko foi keu ia pe afaio sai maro ko fingal. Ya, mai le falo longa le makamari mafanga nga. Ai lo longa kumai.
Kai ni or maro. Au, lava, aku na. Wala ko maskanga maslonga po kingo, ya po lua po. Tua pele ka kanga kina. Kai. Ya ma fa so le la. Kai. Mo mo ya ku ka le ya. O le ku ku ma. Ku pa na ma. Kai. Kai. Manual. La foi o ka ku ka le sia. Megalepa. Ya. Foi ka ku ka le sia la mo mo Ya fa kai. Kai lava, wala gau. Kai lava. Ya, lawa mai ale kalisia. Ale sunga le au ma sunga pa penga ma ko pa ka ngai. Ya me skoile na pension. Kai lava, aku sunga le dia au singia. Ni vai ngale kalisia. Kai Toilalo, kai da ngalei. Kai ni or malo. Au. Ya, sofa le la sunga. Roa. Kai. Tupainga, arwai, armaya. Kai. Kambaya kule ngai. Kai lava. Ya, no pakamari le, tupainga. Kai lava.
Aku mengaku lewat awal Sauniga ni Taeao. Tunggu oh wainga. Mas wainga. Sekolah mulai bersekolah. Sana mereka supaya ke Samsung. Ya, ya. Ya, solo kama. Tahu, ini. Para semua sebaiknya. Baik. Ya, awak Pak Winga. Ya, ila Pak. Pilih ada kuat umum. Dia. Kalau aku pilih kan oleh kuat. Tahu, kan dia lewat dia. Ya, que fusilea. Venga. Ay, ahí la bajaba. Ya, kalau kaku vakasi pun bertahu mai kisila. Kai, ahí la va. No le va. Angai ku ole ainga. Ele, ya la campanha da igreja para marina. Ai, kai, mai o mulunga pun ma o ele naso con qua. Kai lá. Ai, Toilalo. Aku dah pengat. Kalau pusing Tahu fanang ini. Tahu. Fanang ini.
Kai lava. Kai. Kai lava. Kai lava. Ya. Kai. Yung mai na, le ku. Ko len dau. Yawa, dia le, au pai na vema. Estoy de calesia un cultivo es. Ahora dau, sama dua. Ada pamau aku ele, pai ko le auto fani. Kai sia mai kele ro ka ko pakas. Ya, mo mau una poia. Ya so ngai a contigo. Leu ka ko o ala pai na venga pe mai sa mal. O le dau ko kai. Marina. Kai falar. Ai, le Toilalo. Kai lava. Ala vau. Langa o fotimo e au ai mafkanga tinga. Langa maua Taeao le sa sumai mafkanga tinga le kalisia vai kele e pakasa ka malako pai keu. Ya pa pai o ia se tingalo. Mai ko ai ngarua. Akai. Kai langa kumai le repa. Akai. Akai lava. Lava, lava. Ja, hoeveel keilen wallen. Kailangan nilay. Ya, so si magkinga. Kai lava, mga sana. Nasuwa kasuwa na walwak. Dua feli miserau de kush. Ya meile na pensión. Dua feli miserau de kush. Kai ranga lei. Dem fai na muka pessoal o kate como pera o kanga falawa. É com a soagi me rofa. Kai ranga. Olha dau. Kasi ya lea, mo e fisia flolea. Ele então tem para cá se vai sumar ao seu sonho me insila. O sonho me insila. A mais se fala longa lá. Kai.
kanga mai ka tinga me kere nga u mu ya kai na ba mai la suya so so ni nga ai si la la kai na ba ya mari le so so ni me si la kai na ba kai su mai mu kan me au ya mom sa nga mo me ya ko sala ya so que suele wa ya ay mi hermano lo que fusilar son las Koparan. Suman. Lo mai aku e ku le karestia ko ia mal tawak dan panolonga ai se me misi da ke pa u menga kaya lewa ko ti mo saba soy fua o maku kinga no si vole ko ko pasa o paka koria ele mfinga mabairo ngau ko ko le ko ranka uranga le spuafi awa se me o yer malo se pagau sunga ele ya se uri me pion no ko fa mo siri ma ko ngi ai amalu do kwai a se me o mo fai o ser ka uranga le ko ka vi ngalo fa le ko mai da fi me langi fa mo ai ele ko fasilesa ma ko fam kranga o me o ka ko fa kingo ma ka ko mo mo wingal ma ka ngo fi ka ko fa pe ang o ka ko nge o nge kumul le nga fa fo i perbi inga le ku e ongal ma rosi mo lava yo ka ko ranga fa pe nga le u mai fai ka ngu wa le ku la lava pe o sa wale ka fe nga inga le as ele me ngu fo mo ko ma anga ma pe le ai so sa ili se me ko ke ngoko le fa ki ki la le inga mal fa kai langa wonga e tu sa foi upu fala e au mal fa ma fanga i ngai ai ma fanga sunga se yuri ma fanga me ko e fa mo siri e fa pe foi ku ngai ai ku ke kele me ku korang ma lo ranga le ma lofa ya fa lunga per vi ingo le kua ya o ngolong se fu ko kua long se fu uka uku vai mo ia ma long finga ngaro malanga ngaro enga ia ma ko kala le fa pu ko lenga ko kim
Malu talai walai bau. Katongo lele wa kala pasinga le so. Le fo wa kunga le a. Le fai vai se mangu. Lele fo wa malu ni le mau kalea. Wale sua ku sunga kai kai o Sauniga ma Papua. Ya mai se au fai nga ben paia. Al mamalu fo yo wo mai masangi mes fo Paulo. Wala spia pia le pia ya fokinga. O mangatu le. O alo fa. O pu fo e masangi e ka longa le tiki ke tua ka ke. O le wa ya ko fo mai yanga o fa yanga. O mangaku le. Ala fa pu se maku ka. Ai sawa nga maku fa ia ko ora nga fankaro fa lo. O le sa o ka mau al ka fa le folau wa e folau. Le fo de si lo sa di ka. Wa o ki uma mo ke. O le fo sa e asa inga le fo civil fa fa ma singa. Wa lo fa lo fa ku. Le wa kau ai le so. Ma lo fa kai wa fa yo ai ngalua. Angele su mai o sa o su e ase uni. E mes fole fionga al makua ma le mai kuo ai ngalua. Lau de koyo ai pa ia mammat. Ai kauia nga mako fa kai. Lo ko wanga le lei le so ma le fa boy wala se fia le fionga ko kingo. Fa kai ko le vi mai le kuo. Le o kali le sua lau fa ngaluenga. Ma die makai vai. Ma die le fa longo. Mo ma die fo le papa fa ma le ka. Ya o ma die fo le papa ngala le ko ma au ma lo ko sia. O mako kakalo ya ko fa ku kumbo le ku me fa nga inga ya ngoro ko manga ku na ka nga duenga le mo wale e ka ku ka kumwa ya fa kasi le pionga fo kingo ya fo ulua ya marka ku makai le lang ya ke biola ka ku ka ma vai ya nga le mai le ku le ya so ma fa mo mo wale so ku la le lo pionga sao kuma se yuli ya me ko le pionga ku ya fa mo sili ma fa yo ai nga lua ya ni mai le ku le vai mo ko ku la le tunga kai kai o Sauniga ma Papua ya mai se lau fai nga luenga ya ma le mambalu o le nei ku o moka ke leo sa ma ko kala o lau fa lo alu la ma ko le ko o ai la ngai ma ke kai pon o tingaia ko kingo o se kanga kai fai me le le no a pe leo sa ma ko kala ya la le su mai le sungale ya se yuni o sa o po lai ku o le ai ya tau au se me longa ai ni ya so marka ku pa mo ya se lau le yo ma sa ya se yuni ya le ka ku pa kasi ma ya la fionga fa mo sili ya pa yo fo le ku o ka ku ainga ya va si fa lo longa ni ku o ka si ai ma se lau kala le va ya ku ke le mo ku fa lu polo ka ku ainga pele le ake a ku lima se lau ya pa ye la por paso mo sili o ya o wala mau ya aranga aka o ai singabe mo ko fua ya e fa intar ko fale o salvala le kausi el falcon ya ma ngi ka kala pele o lo la fole lima se lau kala ya wa fos pa malu stingo le ya pa kai leo sa ba ku kala manguia ko enga ko ngi yas ma ko kalia lo ko falo ia le tua ma ko kala le ya malanga ma pa lalu se tua ma ia manguia le pa fai mo pura fai mo falo ya le lenga au e le ku ye ka kai kele la kal ka ko nga se malo ka kele finga wa ai lo fale ko por kele ko fa ku kumu me fa ngao ko alo lo fa ma kinga la nge ma fo si ma fala si sinka lo fa ku ko kinga inga ma ko fa au nga se de aso ngafi ma aru mo nge yaso ya wa ile ku ale ma wa inga ma ma kele langa wa nga wa fa nga yai piu ke fa wa lo fidima fa nga ren por fola ma pe fo ile ya lang sua so swangi ma sengo kala le ya ku inga le kuoro ko fama nguia le kuoro ko le kalesia nga ai vai aku malu bonga le kalesia ka ko ngoi kai le ku moi ka kai ke ai vai le kama fotanga ya kama fotanga ai kanga le ka ko kalesia ya o sunga le a be ainga sei es ka ko ka vai ka pera
ke mi se di mai. Ya, pasti sini dalam pasti ngore. Nama bias. Ana yang malam dengan malu pantai. Waktu wasita lama bias. Ya, wape lengo kita sila. Pai babi ngore tu. Oni di ailo tu ai. Ia le tu e me uma waktu pai. Ya, semua sama. Ya, leo na usavia de talo. Ya. Mai ai sei famu bois. No mato o tua sili ese. Eu lava le pule ma le malosi, le mamalu, ma le pule au malava. Mato iai le fai unga o le nei fa moe le nei aso. Mato sanga vi iai lo lofa ma lo anga le lei. Wa mātou whemori maua i lo tamau a inga ma lo sasia o se tāulanga ai le pa ia o a inga na lua. Mātou whaafitai la o fio le li ie, o no lo lantou o lofa ma le anga le lei. Mātou te talo pēna ia wha maise ma wha mawhana le anganga o la o fio mo i lantou ma i mātou foi. A le whainga tāulanga le nei aso, ia wha pa ia la o fio. Ia wha manuia mo i lantou, o lo sasia ma lo tamau a inga. Fatu tumu ai mea o lātou whaangau ngau. Whamanuia fo i le pa ia o lao fia e meise o lao whainga ruenga. Uso whainga ruenga fo i o malanga mai atu nua e mamao na o le nei wha moe moe. Ia anga le lei lao fio mo i lātou ma fuafuanga o le toe tari wata. Tātou ma lao fio le li ie. Vaenga o te toe o le nei aso. Ia i uai le manuia mea uma. Fo i le vi inga i lao fio. Mātou toe mana. O mātou se maanga sala. Me uma ua le tusa malausi le whanga. Le whama mama whama ngalo e ala ili toto Yesu Keriso o lo mātou ali. O lona suafa u ala atuaila mātou te talo. Amen. Nalai na timu ia uileala Wa ea oleva amole olo umanava Le malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Taunu utule malaiva alele Efo wileva aine ifale tetele Ole mautonulo ufatua ngatete Wana oa umei ua saulo ufefe Taulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo fai
so o se tasi e peo lana tau singa isi ona te ni a wha o e te tali lelei ni a wha o e te tali a unei utu ua mai ne hila ua o Fau masoloi o mo nga E fai si mamao si o ainga Ta fia vave o atu mo se tau sa minga O fa ata fai leve vela o le la Se passe Uana oa une ile tonga va hotele Wataulo uma fau fau ile Samaria Hangalele Ole alo faiso o se tasi e peo lana tau singa isi ana te Ia fao Tali lelei Ia wha oe E te tali a unei Na o supo i le moa na sau sau Sei amo le tau singa o le whanau Lola ufangu vai ile lau lau Wale mau tonu lo ma fau fau Se va a fango ta ua o lango na hina Na o vala au ilo umate lai Mativa E allola foi ai mana tua ina Oi o taulo ma fau fau ile Samaria Hangalele Ole allo foi so o se tasi e peo lana tau singa isi ana te Ni ha fa Tali lelei Ni a wha oe E te tali a unei O taulo uma fau fau I le Samaria Hangalelei O le alo faiso o se tasi E peo lana tau singa isi ana te I a wha oe E te tali lelei Ni a wha oe E te tali a unei Ni a wha